Sebelum nonton video Kepit, jangan lupa ditekan tombol subscribe dan nyalakan. Ya, kok habis? Wow. Mau lagi. Huh? Ya, kok habis? Wow. Mau lagi. Huh? Ya, kok habis? Wow.